ilahi ukir agami na kanjeng nabi utusan ilahi, nabi utusan ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Abdallahu bismillahirrahmanirrahim wa birahimillahi min lisani. Alhamdulillahil qadimil awali al-akhiril baqi la ta'uli summa salatu wa salamu sarmada ala nabi khairi man qad wada wa alihi wa sahbihi wa man tabi'in sabila dinil haqqi ghairu muntadi wa baru kalami wujudil ma'rifah min wajibilillahi sifat. Allahu mawjudun qadimun baqi muhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun ghani wa wahidun bahai qadimun ridun alimun bi kulli syai sami'un basir wa mutakalimun lahu sifatun sab'atun tantazimu wa qudratun iradatun samun basar hayatun ilmu kalamun lisama wajahidul bifadli wa adli takuli kuli mungkinin kafili arsala anbiya jawi fatona bisiki wa tabligi wal amana wajahidul bifadli wa adli biwari nafsin kakofil ilmamali ismatun kasair malaika wajibatun wafadol malaika Mustahilu dintu kuli wajibin Fakat bihomsi nabi Hukmin wajibin Taksilu hamsatin Wa isrina lajim Kula mukalafin Fahakim wagami Umadamu idrisu Nuruduma Soli wa ibrahimu Kulu mutabah Lutun wa ismail Luin sabtun dada Yakubu yusufu Ayu mutada Suhaibu harunu Musa wa Yasa Zulkifli Daudu Sulaiman Mustafa Yunus Zakaria Yahya Isa wa Toha Khotamun Nabiyya alaihi musholatu wassalamu alaihi madamatil ayamu wal malakul ladzi bila abdi wa la bala syurba wa lanu malahum tafsilu aslimi mujibilu Mikailu Israfilu Israilu Munkanakiru Narokibun Wakada Antidu Maliku Waridwanu Dada Arbaatun Minku Tubin Tafsiluha Tauratu Musafilu Datanjiluha Zaburu Dauda Wa Injilu Ala Isa wa Furqanu Ala Khairi Mala Wa Subuh Walili Wal Kalimi Bihama Muhafa Mihalimi Wa kullu mata bi rasulu fardu taslimu wa qabulu imanu nabiyahu mi airi wajah wa kulli makana bi min ajar khatimatun fidin libati wajibi min ma'ala mukallafin min wajibi nabiyuna muhammadun qadusila lil alamin rahmatan wa fudila Abu Abdullahi Abdul Muttalib wa Hashim Abdul Manafi Tasil wa Ummu Aminatu Dzurriyyah Adul Malimatu Sadiyah Maulidu bima kata Aminah wa qadu bi Taibah Madinah atama qobla wa yaghina wa umnu qajawa jasitina wa sabatun awladu famihumu salah satu minat syukur itu kamu Qasim Abdullah wa ibu wa khairul bidaini dari laqabu atau Ibrahim min Suriya Ummu Mariyatu Qibtiyah wa ghairu Ibrahim min Khadijah Sitatun mabudin waliyah wa arba'un minari nasitun karun Ridwanul Rabbil Jamiul Karu Fatimatul Zahra Ubaru Ali wa namu masyitoni Fadlu dari badai nabun wa pada ruqaya wa ummu kulsum min zakat radiyah Andi sini suatin wa kantum Mustafa khairin nafatan
anna nabiyya mustafa Aisyatun Hafsatun Masauda Sofiyatun Maimunatun Maromla Ibnu Zainabun kata Juwairiyah lil mu'minina ummatun maradiyah Hamzatu ammu wa Abbasun kata ammatuhu Sofiyatun kata Tida wa qabla hijrati Nabil Isra bimakatil layla likursi yudra wa bada Isra'i urujul sama taro anna biyurabakal lama min ghairi kaifin wa hisarin taron alaihim sang badahum sinafaron wa balagul ummata bil Isra'i wa kabihum sa'atin bilam tirai qad baja siddiqun bitasdiqil lahu wa bil uruji sujhu wa fa'alahu wa li akidatun mutasara wal awami salatun muyassara nadimu tilka amadul marjuki mayat tamili sadiqil masduki walhamdulillahi wa sallama ala nabi khairil man takallama wasabi wa kulil mursyidi wa kulil hamdi khairil hamdi yang tadi wa asalul karima sallama wa nakabuli mandiha qadis tawal abiatu amai jambi adil jumali dari wali ayuburi jumali sama Tuhan kita tangawami min wajibim bintini bitamami wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumi. Babu ma yaqulu idza khala'a thawbahu li ghuslin aw naumin aw nahwihima. Babu ma bab mertelakeun perkara. Bab menjelaskan perkara. Babu ma bab menjelaskan perkara yaqulu yang ia mengucapkan. Yaqulu ia mengucapkan idza khala'a ketika ia mencopot. Idza khala'a ketika ia mencopot saubahu bajunya leguslin karena mandi au naumin atau tidur leguslin karena mandi au naumin atau tidur au nahwihima atau semisal keduanya au nahwihima atau semisal keduanya. Sabadana kamari urang terus ngabahas tentang tata cara memakai baju, memakai sendal dan mencopot keduanya. Jadi kemarin dikatakan bahwasanya disunahkan memulai dalam memakai pakaian, memakai baju, memakai sendal, memakai celana dan semisalnya adalah memulai dengan bagian kanan. Kalau baju mulai memasukkan dari lengan kanan, kalau celana mulai memasukkan dari lubang celana sebelah kanan. Kalau dibuka maka sebaliknya, bukalah dari yang sebelah kiri lalu sebelah kanan. Nah, tidak hanya itu, banyak hal-hal yang baik yang disunahkan untuk dimulai dengan sebelah kanan dulu. Di antaranya al-iktihal bercelat, siwak, lalu memotong kuku, merapihkan kumis, mencabut bulu ketiak, mencukur rambut, lalu membaca salam dalam sholat, masuk ke dalam masjid, keluar dari kamar mandi, wudu, mandi, makan, minum, salaman, istilam hajar aswad, lalu mengambil sesuatu dari orang lain atau memberi sesuatu kepada orang lain dan semisalnya, semuanya dilakukan dengan yang kanan, sebaliknya dengan yang kiri. Itu adalah kemarin tentang tata cara memakai pakaian, sendal dan semisalnya, serta hadis-hadis
yang menunjukkan bahwasanya Nabi melakukan hal itu. Lalu sekarang kita akan membahas tentang bacaan yang dibaca ketika membuka baju untuk tujuan mandi atau tidur atau yang lainnya. Kita tahu bahwasanya manusia itu dituntut untuk menutup aurat. Utamanya umat muslim ini wajib hukumnya baik laki-laki atau perempuan dia menggunakan pakaian untuk menutup auratnya. Yang namanya manusia pasti tidak selamanya terus-terusan memakai pakaian. Ada kalanya dalam kondisi tertentu pakaian tersebut dibuka dengan tujuan mandi misalnya, ya, atau mau tidur misalkan, manya baju dengan eta, atau pas mandi pakai baju, dibuka bajunya. Nah, pada saat membuka baju ada doa yang dibaca. Dan itu dianjurkan oleh Nabi Muhammad SAW. Rawaina kami meriwayatkan fi kitab Ibnu Sunni dalam kitab Ibnu Sunni. Fi kitab Ibnu Sunni dalam kitab Ibnu Sunni. An Anasin radhiyallahu anhu dari Anas radhiyallahu anhu. An Anasin radhiyallahu anhu dari Anas radhiyallahu anhu. Qala beliau berkata, Qala bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Satruma penutup perkara baina ayunil jinni antara mata jin. Baina ayunil jinni antara mata jin wa aurati bani adama dan aurat manusia. Wa aurati bani adama dan aurat manusia. Ayyakula hendaknya ia mengucapkan ar-rajulu seseorang. Rajul itu maksudnya mau laki-laki atau perempuan sama saja. Ar-rajulu ayyakula hendaklah mengucapkan ar-rajulu seseorang, al-muslimu yang muslim, idza aroda ketika ia bermaksud, idza aroda ketika ia hendak atau bermaksud, idza aroda ketika ia hendak, yatrahu siyabahu, yatraha ia yatrahu yatraha ia melepas, yatrahu ia melepas, saubahu siyabahu bajunya, melepas atau mencopot, siyabahu bajunya, bismillahilladzi la ilaha illa huwa. Bismillahi dengan menyebut nama Allah, alladzi la ilaha yang tidak ada Tuhan illa huwa kecuali Dia. Illa huwa kecuali Dia. Diriwayatkan dalam kitab Ibnu Sunni dari Anas radhiyallahu anhu, Anas berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, penutup antara mata jin dan auratnya manusia adalah seorang laki-laki muslim ketika hendak membuka bajunya dia membaca bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa huwa. Nah, dari hadis ini ya dapat diambil kesimpulan bahwasanya manusia ketika ia membuka auratnya disunahkan baginya untuk berzikir. Apa zikirnya? Yang tadi dikatakan apa? Bismillahirrahmanirrahim la ilaha illahu. Sehingga dengan zikir tersebut menjadi penghalang, menjadi penutup antara aurat dia dengan jin. Artinya, kalau misalkan seseorang, baik itu laki-laki atau perempuan, dia membuka auratnya, mau itu untuk mandi atau selainnya, ketika dia tidak berzikir, ketika dia tidak membaca nama Allah, maka jin akan melihat auratnya. Si abni mani itu ditoong ku jin. Lain ngan saku ditoong itu sok diheureukeun. Si dapat. Ya, si uir mandi tadi
diheureuikeun ku jin ditoong diheureuikeun. Lamun pas ngalaan baju henteu membaca zikir. Sehingga disunahkan ketika kita melepas pakaian ya, disunahkan membaca zikir yang tadi. Kalau tidak, maka pada jin akan ngintip, akan melihat, nonton gitu. Dan terkadang dia mempermainkan auratnya. Nah, itu adalah kesunahan untuk membaca zikir sebagai penghalang penglihatan jin terhadap auratnya manusia. Nah, menurut Imam Asy-Syafi'i, mazhab kita, haram hukumnya bagi kita orang yang sudah mukallaf ini membuka aurat tanpa ada keperluan di tempat yang sepi, soranganan maksudnya, fil khalwah, di tempat anu soranganan. Lamun teu aya keperluan, haram hukumna bubuligiran. Si Uwir di kamar maehan lampu bubuligiran sambil dugem gitu ya, sambil salto di kamar, atau misalkan di ya di WC bubuligiran gitu ya, atau di imah ngunci soranganan loncat-loncatan bubuligiran. Haram hukumna meskipun sorangan eta naon tadi ngabuka aurat telanjang. Untuk laki-laki haram hukumnya membuka kubul dan dubur. Kalau bagi perempuan haram hukumnya membuka antara pusar dan lutut meskipun sesorangan gitu, meskipun sorangan di imah tak aya nu ningali. Haram hukumna. Lamun tak aya perlu. Lamun aya perlu mah seperti tadi mandi, ganti baju, maka boleh, silahkan. Hanya saja tadi disunahkan untuk membaca zikir. Apa zikirnya? Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illa huwa. Zikirnya pendek, pasti langsung hafal. Ya, ini menjaga kita dari gangguan jin, gangguan setan yang suka melihat, suka noong, suka nonton aurat manusia ketika dia membuka baju atau sedang mandi. Nah, hati-hati, komo awewe diberikan puji lain. Takkan baca doa. Babuma bab menjelaskan perkara. Babuma bab menjelaskan perkara. Yaqulu yang ia mengucapkan, yaqulu yang ia mengucapkan hala khurujihi ketika ia keluar. Hala khurujihi ketika ia keluar min baitihi dari rumahnya. Bab menjelaskan perkara yang diucapkan saat keluar dari rumah. Nah, keluar rumah pun baca doa, baca zikir. Rawaina kami meriwayatkan an Ummi Salamah radhiyallahu anha, dari Ummi Salamah radhiyallahu anha. Ummi Salamah adalah salah satu dari istri Nabi Muhammad SAW. Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah. Juwairiyah itu adalah Hindun itu adalah nama dari Ummi Salamah. Wasmuha, dan namanya Hindun adalah Hindun, bukan benar? Namanya Hindun. Di kunyahnya adalah Ummi Salamah. Nama aslinya adalah Hindun. Hindun wa Zainabun kada Juwairiyah. Nah, Hindun nama kunyahnya adalah Ummi Salamah karena punya putri bernama Salamah. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena beliau ada idza kharaja, ketika beliau keluar, idza kharaja, ketika beliau keluar min baitihi, dari rumahnya, qala, beliau mengucapkan, min baitihi, dari rumahnya, qala, beliau mengucapkan, Bismillahi tawakkaltu ala Allahi, Allahumma inni a'udzubika an udhilla au udhalla au azilla au uzalla au adzima au udlama au ajhala au yujhala alayya. Hadis sahih. Bismillahi, dengan menyebut nama Allah. Tawakkaltu, aku berserah.
Tawakkaltu aku berserah alallahi atas Allah. Allahumma ya Allah, inni sesungguhnya aku a'udzu aku memohon perlindungan bika padamu. Aku memohon perlindungan bika padamu an adzilla dari berbuat sesat. An adzilla dari berbuat sesat. Berbuat sesat menyesatkan orang lain. Au udhalla atau disesatkan. Lamun adzillah mah melakukan kesesatan dan menyesatkan orang lain. Lamun udhillah mah disesatkan ku batur, disasabkeun ku batur. Au azilla atau tergelincir dari jalan yang lurus, agama yang lurus. Au uzalla atau digelincirkan. Au uzalla atau digelincirkan. Juga memohon agar aku tidak tergelincir dan menggelincirkan orang lain dari jalan yang lurus. Juga memohon agar tidak digelincirkan oleh orang lain. Au adlima atau aku menzalimi. Au adlima atau aku berbuat zalim. Au adlima atau aku berbuat zalim. Au udlama atau dizalimi. Lamun adlama mah orang dolim ka batur, udlima dizalimi ku batur. Au ajhala atau berbuat bodoh. Au ajhala atau berbuat bodoh. Au yujhala atau dibodohi. Au yujhala atau dibodohi alayya atasku. Hadisun sahihun, hadis sahih. Nah, dari Ummi Salamah radhiyallahu anha, nama asli beliau adalah Hindun. Nabi SAW bersabda, Nabi SAW beliau ketika keluar dari rumah, apa yang Nabi ucapkan? Sok sama-sama. Bismillahi tawakkaltu 'alallahi Allahumma inni a'udzubika an adzilla au udalla an au azilla au uzalla au adlima au udlama au ajhala au yujhala alayya. Hadisnya sahih. Adalah doa yang dibaca Nabi saat Nabi keluar dari rumah. Hafalkeun, praktekeun. Rawahu meriwayatkannya Abu Dawud wa Tirmizi dan Imam Tirmizi wa Nasai dan Imam An-Nasai wa Ibnu Majah dan Imam Ibnu Majah. Qala berkata At-Tirmizi Imam Tirmizi. Qala berkata At-Tirmizi Imam Tirmizi, hadisun hasanun sahihun, hadis hasan sahih. Hadisun hasanun sahihun, hadis hasan sahih. Nah, tadi hadisnya menurut Imam Tirmizi adalah hasan sahih. Hakadha demikian fi riwayati Abi Daud, dalam riwayat Abi Daud. Hakadha demikian fi riwayati Abi Daud, dalam riwayat Abi Daud. An azilla au udalla au azilla au uzalla. Wa kadza dan demikian al-baqi sisanya. Wa kadza dan demikian al-baqi sisanya bilaf ditauhidi dengan lafaz mufrad. Lafaz mufrad. Mufrad itu aku gitu, kata tunggal. Wa fi riwayat Tirmizi dan dalam riwayat Imam Tirmizi, wa fi riwayat Tirmizi dan dalam riwayat Imam Tirmizi, a'udzubika min an nazilla. A'udzubika min an nazilla wa kadzalika dan demikian nazilla wa nazlima wa najhala bilaf dia jam'i dengan lafaz jama. Bilaf dia jam'i dengan lafaz jama. Ada perbedaan riwayat antara riwayatnya Abi Daud dengan riwayat Imam Tirmizi. Kalau riwayat Abi Daud penggunaannya adalah dengan lafaz mufrad atau kata ganti untuk orang pertama tunggal, an azilla au usalla, agar aku tidak menyesatkan orang lain dan aku tidak disesatkan oleh orang lain. Aku. Nah, dalam riwayat Tirmizi mah ya, ini penggunaannya lafadznya bukan dengan lafaz mufrad tapi dengan lafaz jama mutakalim ma'al ghair. A'udzubika min an nazilla. Ya.
nadilla, nadlima, najhala. Pakai nun, bukan pakai hamzah. Itu dalam riwayat Tirmidzi. Wa fi riwayat Abi Dawud dan dalam riwayat Abi Dawud. Wa fi riwayat Abi Dawud dan dalam riwayat Abi Dawud, ma kharaja, tidaklah keluar. Ma kharaja, tidaklah keluar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min baiti, dari rumahku. Nah, dalam riwayat Abi Dawud redaksinya beda. Mun tadi mah redaksina anna Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak kharaja min baitihi. Nah, dalam riwayat Abi Dawud mah redaksina teh kieu cenah, ma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min baiti. Beda redaksi tapi isi nama hampir sama. Min baiti, dari rumahku, illa rafa'a, kecuali mengangkat. Illa rafa'a, kecuali beliau mengangkat, torfahu, pandangan matanya. Torfahu, pandangannya, ila sama'i, ke langit. Rasul mengangkat pandangannya ke langit. Tinggal gitu. Faqala, lalu Rasul berkata, bersabda, Allahumma inni a'udzubika. Sama kayak tadi ya. Allahumma inni a'udzubika. Wa fi riwayati ghairihi, dan dalam riwayat selainnya. Wa fi riwayati ghairihi, dan dalam riwayat selainnya, kana idza kharaja min baitihi, kana idza kharaja min baitihi qala, kama zakarnahu, seperti yang telah kami sebutkan. Kama zakarnahu, seperti yang telah kami sebutkan. Wallahu a'lam. Itu riwayat lain. Jadi intinya isinya sama. Isi doanya apa tadi? Bismillahi tawakkaltu 'alallah, Allahumma inni a'udzubika an adilla a'udzalla, an azilla a'udzalla, an azlima a'udzlama, au ajhala au yujhala alayya. Itu doa ketika keluar dari rumah. Warawaina, dan kami meriwayatkan fi sunani Abi Dawud, dalam sunan Abi Dawud, wa Tirmidzi dan wan Nasai, dan Imam An-Nasai, wa ghairihim, dan selain mereka. Mereka. An Anasin radhiyallahu anhu, dari Anas radhiyallahu anhu. Qala, berkata Anas. Qala, Anas berkata. Beliau berkata, qala, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man, barang siapa, qala, yang mengucapkan. Man, barang siapa, qala, yang mengucapkan, yakni maksudku, idza kharaja, ketika keluar, idza kharaja, ketika ia keluar, idza kharaja, ketika ia keluar, min baitihi, dari rumahnya, min baitihi, dari rumahnya. Bismillahi tawakkaltu 'alallahi, wala haula wala quwata illa billahi. Itu segitu. Ini paling pendek ya. Ya ada tak hafal deh mah. Bismillahi tawakkaltu 'alallah, wala haula wala quwata illa billahi. Nek sakola, nek ka pasar, nek gawe, nek ka sawah, baca doa ini. Yuqalu, dikatakan lahu baginya. Yuqalu, dikatakan lahu baginya, kufita wa wukita wa hudita. Kufita, engkau dicukupi. Kufita, engkau dicukupi. Wa wukita, dan engkau dijaga. Wa hudita, dan engkau diberi hidayah. Kufita, engkau dicukupi. Wa wukita, dan engkau dijaga. Wa hudita, dan engkau diberi hidayah. Wa tanaha, dan menyingkir. Wa tanaha, dan menyingkir. Anhu, darinya, asyaitanu, syaitan. Qala, berkata At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, hadisun hasanun, hadis hasan. Nah, kami meriwayatkan dalam Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidzi, Sunan An-Nasai, dan selainnya dari Anas radhiyallahu anhu. Anas berkata, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang ketika keluar dari rumah membaca Bismillahi tawakkaltu 'alallahi, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, maka dikatakan baginya, engkau dipenuhi segala kebutuhannya, baik kebutuhan dunia atau kebutuhan akhirat,
karena engkau tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam hadis lain dikatakan, lau tawakkaltum 'alallahi haqqa tawakkuli, andai kalian bertawakal atas Allah dengan sebenar-benarnya tawakal, larazaqakum kama yurzaqut thair, tentu kalian akan diberi rezeki sebagaimana burung yang diberi rezeki. Tagdu khimasan wa ta'udu bitonan, dia pergi pagi-pagi dalam keadaan lapar, kosong, lalu pulang dalam keadaan perutnya penuh dengan makanan. Itu kalau tawakal. Allah berfirman, "Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh." Nah, itu jadi makna dari kufita itu dicukupi segala kebutuhannya, baik di dunia, baik kebutuhan dunia atau kebutuhan akhirat. Lalu wau kita dijaga dari apa? Dijaga dari keburukan musuh, dari keburukan syaitan, dari keburukan jin. Lamun orang pas keluar imah maca eta. Jadi jin teh moal ngaganggu tamang jin, ya, mang setan teh moal ngaganggu ka urang lamun orang maca eta. Sareng orang diberi hidayah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Setan ge nyalingkir sarieun. Nu tadina naik ngagoda, naik nyilakakeun, setan teh ari. Amun orang maca naon tadi pas keluar imah? Bismillahirrahmanirrahim. Wallah wala haula wala quwwata illa billah. Ya, lapanna simpel, tapi kadang orang sok simpel benar. Tapi padilahnya besar. Tadi naon padilah teh? Dicukupi, dijaga, pasien hidayah, setan nyala lingkir kan gitu. Zada menambahkan Abu Daud biriwayatihi dalam riwayatnya. Zada menambahkan Abu Daud biriwayatihi dalam riwayatnya. Fayaqulu lalu berkata, yakni maksudku asyaitona syaitan. Fayaqulu lalu berkata, yakni maksudku asyaitona syaitan li syaitanin akhara, kepada setan yang lain. Ustaz teh ngomong kieu cek setan teh, kaifala ka birajulin qad udiya wa kufiya wa ukiya. Kaifa bagaimana laka bagimu birajulin terhadap seorang laki-laki, birajulin terhadap seorang laki-laki qad hudiya yang ia diberi hidayah, wa kufiya dan ia dicukupi, wa ukiya dan ia dijaga. Apa yang akan kamu dapat dari seorang yang telah diberi hidayah, dijaga dan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala? Itu setan ngomong ke setan sayyidina. Kan tadi bacalah ketika keluar dari rumah doa tadi. Warwaina, dan kami meriwayatkan fi kitab Ibnu Majah, dalam dua kitab Ibnu Majah, wa Ibnu Sunni dan Ibnu Sunni, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena beliau ada idza kharaja, ketika beliau keluar, idza kharaja, ketika beliau keluar, min manzilihi, dari manzil apa tadi? Rumahnya, min manzilihi, dari rumahnya, kediamannya. Qala beliau mengucapkan bismillahi at-tuqlanu alallahi la haula wala quwata illa billah. Bismillahi, dengan menyebut nama Allah, at-tuqlanu, berserah, tawakal, alallahi, atas Allah, la haula wala quwata illa billah. La haula, tidak ada daya upaya, wala quwata, dan tidak ada kekuatan, illa billahi, kecuali dengan pertolongan Allah. Nah, itu tah doa anu dibaca pada saat apa tadi? Membuka pakaian untuk mandi atau tidur, agar terhalang dari pandangan dan permainan jin dan setan atas aurat kita. Apa doanya? Bismillahilladzi la ilaha illa huwa. Lalu doa keluar dari rumah, di antaranya Bismillahi tawakkaltu alallahi Allahumma inni a'udzubika an adilla au udalla, an azilla au uzalla au adlima au udlama au ajhala au yujhala alayya. Terus doa yang kedua, Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwata illa billah. Yang ketiga, Bismillahi tuqlanu alallahi la haula wala quwata illa billah. Maka
kita akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari segala mara bahaya. Itu adalah doa-doa yang sunnah dibaca ketika kita membuka pakaian dan keluar dari rumah. Mudah-mudahan bisa dihafal ya, dihafal dan diamalkan. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, ari ieu eta hiji pasal. Faslun, ari ieu eta hiji pasal. Walladzi yujibu al-ghusla. Walladzi yujibu sareng ari anu ngawajibkeun itu allazi. Walladzi yujibu sareng ari anu ngawajibkeun itu allazi al-ghusla kana mandi. Eta sitatu asya'a genap pirang-pirang perkara. Al-ghusla kana mandi eta sitatu asya'a genap pirang-pirang perkara. 6 hal yang mewajibkan mandi. Salah satun ari tilu atau salah satun tilu tashtariku berserikat. Tashtariku berserikat piha dina itu salasa. Tashtariku berserikat piha dina itu salasa. Saha ar-rijalu pirang-pirang lalaki. Saha ar-rijalu pirang-pirang lalaki. Wan nisa'u sarang pirang-pirang awewe. Wan nisa'u sarang pirang-pirang awewe. Wahia ari itu salasa. Wahia ari itu salasa. Eta iltiqaul khitanaini bertemuna dua alat kelamin. Eta iltiqaul khitanaini bertemuna dua alat kelamin. Wa inzalul maniyyi sareng keluar sperma. Wa inzalul maniyyi sareng keluar sperma. Wal mautu sarang maut. Wal mautu sarang maut. Wa salah satun sarang tilu takhtasu narima khusus biha kalawan itu salasa. Takhtasu narima tangtu atau narima khusus biha kalawan itu salasa. Saha an-nisa'u pirang-pirang awewe. Wahia ari itu salasa. Wahia ari itu salasa. Eta al-haidu haid. Wan nifasu sareng nifas. Wal wiladatu sareng ngajuru. Oh, sabadana kamari orang terus ngabahas hal-hal anu mata ngabatalkeun kana wudu atau disebut juga sebagai penyebab hadas leutik. Kamari nu mata ngabatalkeun kana wudu teh aya genep cenah ceuk redaksi dina kitab Matan Gayah wa Taqrib. Lamun dina sapina mah ngan aya 4 isina sami wae. Ya, anu genep teh nyaeta kahiji naon aya nu kaluar tina 2 jalan nyaeta kubul sareng naon wae nu kaluarna mah kecuali sperma. Ada sperma eta teu ngawajibkeun kana wudu tapi teu ngabatalkeun kana wudu tapi ngawajibkeun kana mandi. Anu kadua adalah sare netepan kana posisi anu henteu menetap bujurna teh henteu ajeg henteu tetep kana tempat diukna. Terus anu katilu leungitna akal kusabab beureu, sakit atau yang lainnya. Nu kaopat nyabakna lalaki ka awewe anu lain mahram bari teu aya anu ngahalangan. Anu kalima nyabakna kemaluan jelema dengan telapak tangan bagian dalam atau jari-jari tangan bagian dalam. Nu kagenepna adalah nyabak halqah. Halqah teh adalah tempat bertemuna saluran pembuangan anus. Ya, liangna teh nya dina dubur menurut awal anu jadid. Awal jadid pendapat Imam Syafi'i ketika beliau berada di Mesir. Oh, ayeuna orang ngabahas tentang mandi. Ya, tentang hal-hal anu mata ngawajibkeun kana mandi. Naon mandi teh? Mandi secara bahasa maknana adalah as-sailan. Sailan teh artinya ngocor, mengalir. Adapun menurut istilah guslun ya adalah
meratakan seluruh badan dengan air dengan niat tertentu. Jadi ngawalatraan cai, ngawalatraan badan ku cai kalawan ngangge niat eta namina guslun. Nah, hukum mandi eta aya 5 hukumna. Kahiji aya mandi anu hukumna wajib. Ya. Mandi hukumna wajib. Eta lamun dinadarkeun mah saya mah lamun misalkan nilai na alus matematika saya naik mandi maka wajib mandi. Nah, mandi jadi nazar. Ya. Mandi anu sunat gitu, mandi anu sunat. Bukan mandi anu wajib, mandi anu sunat. Nganadarkeun mandi anu sunat. Saya lamun misalkan dari lulus matematika mandi Jumat wajib bersaya. Maka nu asalna mandi Jumat asalna sunat jadi wajib lamun dinazarkeun. Sareng anu genep anu kurang bakal dibahas. Nah, eta mandi jadi wajib hukumna. Anu kadua mandi anu hukumna sunat seperti mandi naik salat Jumat, mandi naik Idul Fitri, Idul Adha, mandi naik salat istisqa, mandi setelah memandikan jenazah, mandi ketika mau ihram dan seterusnya. Itu adalah mandi yang hukumnya sunnah. Aya mandi anu hukumnya mubah. Mandi hukumna mubah mah lamun tujuan mandi teh untuk menyegarkan badan, membersihkan badan tanpa niat yang baik, ya, tanpa niat yang solihah, niat yang baik. Nah mandi teh hareudang we mandi, eta mah berarti mubah hukum mandi. Kunaon mandi? Ieu teh asang geus bararau. Nah itu mandi hukumna mubah eta. Ya. Aya mandi anu hukumna makruh. Ieu mah lamun mandi bari ti teuleum keur jalma anu keur puasa, nah makruh beusi ngabatalkeun kana puasa. Anu kalima aya mandi anu hukumna haram. Mandi hukumna haram. Meskipun sah nyata mandi pakai cai meunang ngagasab. Anu ngagasab teh make cai batur ya, teu bebeja, teu minta izin ngagasab. Aya keran dipake mandi caina teh ya. Haram eta teh meskipun sah mandi mah. Ya. Aya haram anu henteu sah ieu mah lamun awewe haid niat ngaleungikeun hadas gede, niat ibadah teu sah mandina. Bari haram. Da mandi lagi henteu mata ngaleungikeun kana hadas, haid mah nya haid. Namun keur haid keneh gitu, keur haid. Keur getih nayaan. Tadi cenah aya mandi anu hukumna wajib. Nah, tadi mandi anu hukumna wajib penyebabna aya genep. Kabagi dua, aya anu berserikat antara laki-laki jeung perempuan, aya anu khusus keur perempuan hungkul. Berarti lamun keur perempuan mah aya genep sadayana, lamun keur lalaki mah ngan 3 penyebab wajib mandi teh. Naon wae tah? Lamun anu berserikat antara laki-laki jeung awewe adalah pertama iltiqaul khitanain, bertemuna 2 alat kelamin alias berhubungan badan. Lamun awewe jeung lalaki suami istri berhubungan badan ya, maka wajib mandi junub namanya. Anu kadua adalah keluar sperma, oke sami eta wajib mandi. Keluar mah cara naon wae ya, naha pasare ya, pasare atau keur hudang keur nyari ieu mah keur ngaji pada ngadenge bujur munding ya. Ya. Naha tanpa sebab atau aya sebab gitu ya. Naha kaluan madina jalur biasa atau henteu biasa, pokona mah setiap keluar sperma maka wajib mandi. Dipaksa misalkan sampai keluar, kalau wajib mandi lamun keluar lewat mimpi sarua lagi wajib mandi. Wah setiap keluar sperma naik awewe naik lalaki maka duanana wajib mandi. Nu katilu maot, tah maot ge wajib mandi. Dimandian berarti dimandian. Nah, kecuali dua mayit nyata kahiji mayit jami anu maot syahid, nu kadua jalmi atau bayi anu lahir
dalam keadaan meninggal sebelum sempurnanya bulan, alias sebelum 6 bulan. Sebelum 6 bulan kehamilan keluar dalam keadaan meninggal, maka si bayi tadi tidak wajib untuk dimandikan. Jadi dua tah mayit anu henteu wajib dimandikan teh nyata kaji saha? Kahiji jelema anu mati syahid, anu kedua adalah bayi anu belum berusia 6 bulan dalam kandungan terus meninggal dalam keadaan mati, keluar dalam keadaan meninggal, maka dia tidak wajib untuk dimandikan. Nah, anu katilu nu kadua adalah anu khusus ke awewe hungkul. Anu khusus ke awewe hungkul mah adalah haid, nifas, sareng melahirkan. Di mana-mana aya awewe setelah selesai haid, ingat lain pas haid na lain. Tapi setelah dipastikan darah haid tidak ada, alias annaqo, alias bersih. Kumaha cara ngecek bersih nak lain ecek lain cigana. Cara ngecek perempuan sudah bersih atau tidak dari darah haid adalah dengan memasukkan kapas ke dalam lubang kelaminnya. Cocokeun ka jero. Lamun pas ditingali beureum keneh berarti masih ayaan. Lamun ditingali koneng keneh, ayaan da koneng ge termasuk ke dalam warna darah haid. Coklat keneh masih, lamun hidung keneh masih. Pas dicokot putih seputih kapas teu aya bercakna naon, karek eta tos bersih dari yang namanya haid. Lain ditingali pas tingali nasop teh kungkul, kudu dipastikan diasupan kapas. Lamun pas dicabut eta kapas teh bersih, maka tos bersih tina haid. Lamun ayaan keneh maka can bersih, can wajib mandi. Datangna wajib mandi ke awewe anu haid teh ketika sudah bersih dan hendak melaksanakan sesuatu yang wajib mandi terlebih dahulu. Nah, itu adalah perempuan haid. Lalu nifas dan wiladah melahirkan. Tadi berkaitan dengan mani, keluar sperma. Jadi cairan anu keluar tina kelamin teh aya mani, aya wadi, aya maldi, bedana. Ari mani mah statusna suci, artina lamun aya dina samping dia maka bawa salat ku si uwir. Nah naik mani manehna atau nu batur teu matak ngahalangan kana sahna salat. Sah samping aya sperma cenah naon. Da status sperma adalah suci. Nah haling suci sabab ningali kana bentuk asalna nyata jelema penghormatan terhadap Bani Adam manusia. Jelema kan asalna tina barang geuleuh nyata sperma teh. Lalu jadi we jelema. Nah, sperma tadi hukumna atau statusnya adalah suci. Nah, ari madi madi jeung wadi mah najis. Bedana ari madi mah madi ya cai anu bodas ya anu kaluarna teh ketika syahwat memuncak. Keur nyerang misalnya seueur nyerang tutut misalkan henteu kaluar sperma mah tapi naha ngelai misalkan kaluar cairan bening. Nah itu namanya awan madi. Jadi madi itu keluar ketika syahwat memuncak. Tapi lain sperma lain. Eta statusna najis madi. Kudu dicuci, dibasuh. Teu wajib mandi eta mah, cukup dibasuh hungkul dan najis. Anu katilu adalah wadi. Wadi mah adalah air yang putih kental sumu keruh. Keluar setelahnya kencing. Biasanya disebabkan karena memikul beban yang berat, capek. Biasanya terus ki itu soalnya nu ngelai koneng jadinya kiruh. Itu adalah wadi namanya. Eta wadi sareng madi najis. Ya, teu wajib mandi eta mah cukup dibasuh hungkul dan najis. Nah, anu wajib mandi mah adalah lamun nu kaluar teh adalah sperma atau cai mani. Itulah anu ngawajibkeun kana mandi. Tilu anu khusus awewe nyata haid, nifas, melahirkan. Tilu anu awewe jeung lalaki ge sami kahiji berhubungan badan, nu kadua keluar sperma, anu katilu
maot. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Wa faraidul ghusli sareng ari pirang-pirang farduna mandi. Wa faraidul ghusli sareng ari pirang-pirang farduna mandi. Eta salah satu asya'a tilu pirang-pirang perkara. Eta salah satu asya'a tilu pirang-pirang perkara. An-niyatu tegasna kahiji niat. Wa izalatun najasati sareng ngaleungitkeun najis. Wa ijalatun najasati sareng ngaleungitkeun najis. In kana lamun aya itu najis. In kana lamun aya itu najis ala badanihi kana badanna si jalma. Ala badanihi kana badanna si jalma. Wa isalul ma'i sareng nepi kencai. Wa isalul ma'i sareng nepi kencai. Wa isalul ma'i sareng nepi kencai. Ila jami'i sya'ri kana sakabeh rambut. Ila jami'i sya'ri kana sakabeh rambut wal basyarati sareng kulit. Wal basyarati sareng kulit. Nah, selanjutnya orang ngebahas tentang fardu mandi atau rukun-rukun mandi atau kewajiban-kewajiban anu wajib dilaksanakan saat orang mandi. Sehingga lamun ditunaikan kewajiban eta maka mandi orang dihukumi sah. Ya, wudu orang dihukumi sah. Lamun sah maka hadas gedina teh leungit. Ya, maka menang salat, menang maca Quran, menang nyabak mushaf, menang mawa mushaf dan seterusnya. Tapi selama kewajiban tersebut tidak ditunaikan maka mandinya tidak sah. Sehingga ketika sholat haram sholatna sabab hadasna can leungit, hadas besarna can leungit. Nah, farduna mandi aya 3. Farduna mandi aya 3. Nu kahiji naon? Nu kahiji adalah niat terlebih dahulu. Nah, haning niat, sabab niat termasuk karena pembeda antara mandi biasa jeung mandi anu wajib atau mandi anu sunnah. Anu ngabedakeun adalah dengan niat. Iraha waktuna niat pas mandi. Waktuna niat pas mandi adalah ketika badan terkena oleh air dimanapun mimitina. Nah, hanek dina awak heula, kepala heula, atau bagian bawah heula silahkan. Tempatna niat dina mandi mah adalah badan yang pertama kali terbasuh oleh air. Pemaniatna dina hade tapi nawaitul ghusla bi raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardhan lillahi ta'ala. Saja abdi mandi karena ngaleungitkeun hadas gede dina seluruh badan fardhu karena Allah. Kudu bisa manehna. Sabab ieu geus garede. Lamun geus garede pasti ngalaman salah sahiji anu genep tadi. Maka lamun naik salat mandi heula. Mandina sing bener. Kumaha mandi anu bener? Dengan menunaikan kewajibanana, kefarduanana. Nyata kahiji adalah niat mimitina. Ya, niat mimitina. Terus anu kedua adalah menghilangkan najis. Menghilangkan najis. Lamun misalkan najis aya dina badan, lamun teu aya nya teu wajib. Lamun aya najisan maka hilangkeun najisna. Anu katilu adalah ngawalatraan sakabeh badan ku cai. Dicai teh kudu sampai nepi ka seluruh permukaan badan, baik itu kulit ataupun rambut yang ada pada tubuh. Rambut tu mana? Nu mana wae anu disebut rambut. Kulit nu mana? Kulit nu mana wae asal kulit bagian zahirnya. Kulit bagian zahir. Adapun bagian dalam teu wajib. Mana contohna irung teu kudu irung dirojok-rojok ku cai atau culi sugan sampai ke diasupan cai ulah. Bagian zahirna unggul. Mana bagian zahir teh nya eta bagian tubuh anu sok katingali lamun berhadap-hadapan. Ya, eta sebut bagian zahir. Termasuk bagian zahir adalah lepat-lepit atau lipatan yang ada pada tubuh.
Sehingga penting bagi kita untuk memperhatikan lipatan tubuh, khawatir cai tidak sampai mengenai bagian tersebut. Contohnya naon seperti ketiak, kelek, kan kelek teh mandi teh tong hungkul, kelek nak kumahan sampai kena ku cai. Lalu lipatan perut, komo lamun lemakna loba gitu nya, berlemak lipatanana, termasuk lipatan perut adalah bujal. Bujal ge sami dikarawaikan asupan cai banjur gitu. Ya. Lipatan perut. Lalu telinga ceuli teh lipatanana nu bagian luar ini wajib terkena air dong sampai ke air lipat bagian ceuli ieu teu kapasungan kieu hungkul mani digubus-gubus geus gitu. Siga mandi ucing atau mandi orai dijubus gitu. Nah itu tidak sah nanti mandi. Perhatikan lipatan-lipatan yang ada pada tubuh, khawatir air tidak sampai kepada lipatan tersebut. Tadi apa? Apa tadi? Ketiak, lalu lipatan perut termasuk pusar, lalu apa tadi? Telinga, di antara paha selangkangan mana kudu dibersihkan, ya. Lalu pas tuur tanya, tukangan tuur tanya, tuh dibersihkan. Dan di antara dua birit, ya bujur, bersihan juga. Bujur mengatakan lamun manita tong nangtung hungkul, bari nagog jika obeh we gitu, ya. Kita kudu bersihkan. Bahkan wajib dibasuh itu adalah kuluf. Kuluf teh adalah kuncup. Amun lalaki candi keureut di nyungcung, tah eta teh kuluf namina. Nah, lamun tos dewasa dia wajib mandi, maka wajib dikumbah bagian jerona. Coba kabayang. Dibolehkeun meureun caina dikumbah ka jerona. Nah, sabab eta wajib dileungitkeun. Bagian dalamna kudu dikumbah. Matakan kunaon lamun geus dewasa wajib disunat teh, wajib dikhitan teh supaya mudah untuk bersuci. Nah, ayeuna lamun nyungcung wae gitu, hese jadi. Lamun misalkan mandi kudu di burak bari heula semua asup gitu. Itu adalah kuluf. Dan termasuk ke dalam bagian tubuh yang zahir adalah perempuan ya. Perempuan adalah ketika jongkok dari kelamin yang suka terlihat ketika jongkok. Bernagog pasti nagog. Eta nu sok katinggal eta kudu dikumbah oge. Kudu kakenaan ku cai. Ya. Pas nagog termasuk juga adalah masrobah anus sok keluar lamun orang BAB eta ge bagian luar. Lamun maneh ning BAB komo lamun BAB na ngabobong kan sok sampai ke ujung-ujungna katanya. Eta ge kudu kakumbah. Nah, sabab eta sok jadi bagian luar tubuh. Ya. Perempuan juga lamun kencing anu katingali pas kencing bagian organ kelamina eta wajib untuk terkena air saat mandi. Ya, jadi wajib menyampaikan air ke seluruh tubuh baik itu rambutnya atau kulitnya termasuk lipatan-lipatan yang ada pada tubuh. Wasunanuhu sarang ari pirang-pirang sunat na mandi khamsatu asya'a eta 5 pirang-pirang perkara. Wasunanuhu sarang ari pirang-pirang sunat na mandi khamsatu asya'a eta 5 pirang-pirang perkara. Atasmiyatu tegasna kahiji maca bismillah. Di awal nak bismillahirrahmanirrahim. Wal wudu sarang wudu qablahu samemehna mandi. Wudu heula samemehna teh. Dengan niat wudu sunnah mandi. Ya. Nawaitul wudu'a li sunnatil gusli. Niatna sejak abdi wudu karena kasunahan mandi. Terus wa imraru yadi sarang ngalewatkeun leungeun, wa imraru yadi sarang ngalewatkeun leungeun ala jasadi kana tubuh kana badan. Wal mualatu sarang terus menerus tuluy-tuluy mualah. Wa taqdimu yumna sareng ngaheulakeun anu katuhu, wa taqdimu yumna sareng ngaheulakeun anu katuhu alal yusra mandirikeun anu kenca. Alal yusra ngaheulakeun anu kenca. Nah, di antara
Pasunatan dina mandi adalah kahiji membaca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Anu kadua disunahkan adalah wudu sebelumna. Ya, wudu sebelumna secara sempurna dengan sunat-sunatna. Tapi niatna kumaha? Niatna lamun boga hadas leutik, mun boga hadas leutik ya, niatna ngalakeun hadas gede. Nawaitul wudu'a niatna ngalakeun hadas leutik. Lamun boga hadas leutik, maka niatna ngalakeun hadas leutik. Nawaitul wudu'a ngalakeun hadasil asghar ya gitu. Sakumaha niat wudu biasana. Tapi lamun teu boga hadas leutik, niatna nawaitul wudu'a li sunnatil ghusli. Saja abdi wudu karena kasunahan mandi. Tapi lamun boga hadas leutik ongko, hadas gede ongko, maka wuduna nawaitul ghusli rabbil hadasil asghari. Karek we mandi. Nu katilu naon? Imror uyad ala jasadi. Ngalewatkeun tangan kana tubuhna. Jadi digosok-gosok dah. Ya, tubuh orang teh kuleungan urang. Yang perhatikan jangan sampai aya bagian tubuh anu henteu kakenaan ku cai, matakan dibantu ku cara digosok-gosok. Lalu terus menerus tuluy hanya kontinuitas. Anu lamun tos dibasuh ieu lanjut masuk selanjutnya. Berarti bisa dipahami lamun mualah hukumna sunat berarti meunang teh lamun mandi teh dicicil. Mandi dicicil gitu. Jika panganten anyar supaya isuk-isuk henteu era gitu nya. Mandi teh naik dicicil tengah peuting huluna heula dibasuhan. Huluna hungkul we. Tangke isuk karek awakna. Kumaha eta naon? Da mualah dina mandi hukumna adalah sunnah. Sunnah naon? Lalu mendahulukan bagian tubuh yang kanan dan mengakhirkan bagian tubuh yang kiri. Jadi kanan heula. Saya nambah bagian atas kepala, bagian kanan, lalu bagian kiri. Itu adalah kesunahan dalam mandi. Tadi farduna mandi ayat nu ngawajibkeun mandi ayat 6, farduna mandi ayat 3, lalu sunnahna mandi ayat 5. Bahkan lebih. Namun dilihat dari kitab-kitab yang lebih besar, sunnah mandi itu banyak. Nah, di antaranya tadi 5. Allahu a'lam. Rabbin fana bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina Rabbi 'alana wa qarabati ala filidina tawassalna bitalumi tawassalna bitalimi anta zukrana wasi'an wa anta zukrana amalan abita wasul kupangaosan abika wasul kupangurukan mugi gusti ngarizkian ngajembaran keamanan subhanahu wa ta'ala.